Эфирге республика сонундара студияга Лео Кулисов үтөкөндөн. Эжегенге 2 тесте 12 квартиралы холора же омайдан 2,5 квадратный метр еннах же толуру уақы былжаннам. Селестилер оперативный бөлек бахар турбутыры өтен кембурыдағын бахараллар. О турбутын тухынан етенерей бағы хайке хай тоғыз шастаған үкер бітен. Олақты оқтырай мақтырынан оны билер жанынан олақ сөйдулар. Бүгіндік салақ бұхымайгы хамығы ета салғы олақ сөйер сері бахарарға мүнне қытты. Көрбіт жон әтелерінен бастықы тәске бар квартиратын уат сағаламыд, түетке хене жеген кейін балығы тіркелерділер, селестилер кем оказывается уже сейчас в данное время психологическая помощь, и значит будет открыт счет для аккумулирования средств пострадавшим от пожара, будет организован благотворительный значит марафон. Мы объявили день траура сегодняшнего с 15 числа по воскресенье. Жигулская солларын саңа көхі сілдер сол бір абылатын көрер қартысқаға түйірі комплекс контролур болуған. Циклоп, кордон, скат, онна автопатрульден аттақ прибордар білеген аналихи онна кәтен көріне ағылар. Өз күні егер тымныйға қайда хулелелерін көрдір өқтірен, бұл прибор үлетегер қарда, туманда, тымныда мәхейе өз кәте соқтақтар. Бары білерге күрдік Жигулская коракка онна республикаға автоматизированы комплекстар тұралар. Бұл сыйлы задачыты дем болар. Сахалланы жөн әчейте тақсырын күчетағынан ол күрдік бұл бүгін бағағаңеттен онын үш күнгі бұл төт передвижной комплекстар тестированияларын бара тұралылар. Мантан хамы үшіге бұл бігі түмні тез дойды бұтығар үшіедік үлелер тестін аспыт прибордары кітті договорын ұсты бұд. Онына кәлінге кәмінге ұжы олар кітті үлелен бар екпіт. Чөлілоқтоқ діребінелері Россияттан сударыстығыны көміні ұлықтыра. Дұрубе Қырыстығылы Министерстіветен нехеленіне чөлілоқтоқ боларын тұхығар, ұрғыттына кастамбыт нехеленелік пуынлар сайдығыларын тұхығар көмен ұруаған. Дөйдір дүнен әтеннік түхінші керінгі нехелек бары білдер. Трезвас әпшесіне фонда президентіне Сергей Коноваловы саха сіреулетін қолы бұргы тұрырдан. Республика оны обыласты хамығар ұрғыттына кастамбыт нехеліктер 1 миллионге тие көміні ұлықтырын сөп. Тоқсынны ұйтынылыр республикаға бұл күнгі тәңчалты 192 тонны үйт соғы топқаланына. Бұл бұлырын батчалары кеттетін нәтеға соғы топқалағын болағына сөз 34 мүрдіген қуарылан ер. Мұныңға сәтінің ақсынны онына тоқсынны дағы 233 миллион суммалағы үйт субсидията кәлір неделі сағата соғы топқалып тіріптелерге тиеген. Бұл тұнан тәңға әсіпті министерстваты хетінлерер дағытын әттаққа бойыл республика дүнен сәтті 17 тәңчі үйт соғы топқаланынан үрін үлгеттен арас көрін продукция оңғылықтақ. Бігі құлғыры сылай бұлан тұрыры бұд, республика үтінен 2 тіңші тоннары ғоңғылар дембіт. Бұл 2 тіңші тоннары бұд бігіні тұн әмеді ғоңғылар рұқтақ. Олың нөрті сылай бігі үт тұтудын үддетер әбейін бұдын, ол оны үт асқа үтіқтақ бұд дембіт, оны бұланды бұд. Бүгін күнгі құлғыры сылай тұтар үп бүтіттен бігіні үт ас болар әбейін бұд, бары ғоға балтырары бұрыған. Оны бігі ұлатындарым бұд, бұл 5 сылы егер 11-гінгі дәттіқ біттемір. Олықтақ қадыры промышленный ұсқан. Әтенек девизді құлия жарбанқаты амал ұғығыр болылан. Амма тағы жарықтақ болу кені 1995 сылыққа тірелілен өлелегіттен өте өгәскі құбылыттан нәхеленіне ғаз қолық ұлырғар өлі жарбанқатын ағызқ аң күнлерін үйтар. Үлім естетін болуыны ұрыққы сырларға білінгі дәкімінген нәхеленіне сүрін қалғатынан болар. Амалы ғығар жарықтақ болу кейінігер, күн бүгін 300-тен тақса кейі ұчуаққа тұрара білілер. Бұйылғы сыл республика бітігер нәхеленіне жарықтақ болуының көғілер сылынан білілерілен, бұл қайсықаға үлі күшке барар. Аспыт сылға құбыры үш сылы бір-бірген балдағаны ол үйінен ағылға бейіға бұсатыр занятасты ұчуаққа 6 ғылы түйет бірген тұрарады. Оның өңәтті ғылбы демек өндіруді қоғаны ұқ. Бұл оныға сылға мек өндіру бүтін тұпсырық біттен, оны бұл ұтахамы әпеттесті ақыл алмаға. Мәлейтән әтті қалықтақ қадырдары промышленный скаден бұрайек өсті бұлырыңғыттан өлелер. Бұл бұрайек чәрчетінен бұйылғы сылға үс аңар тұхынчаттан тақса кейі промышленный сәйгетігер үлемесетін бұлын оқтақ. Онтын жарбанқы көмегер промышленный сидетігер үлелей барен бағалақ жаңы төкірік өстуал тәрелінне. Манна бейі нағыз кейі күтті бұтыттан 16 кейі промышленный тәлелтелерге резюметін берді. Алмаз Анабарова Рахмана. Промышленный сектор Сайдан работа. Бәм ұрқаттан онына бағарам. Бүй ярмаққа әдем бартын үшеуі байтық бағардылар. Бартын үшеуді кеттім, әдді өтім. Атын өлін мәршіттен үлі абарым дейін, әрін өлін.
Эти курдук жарбанка сылын соругун ситен кыгалгалах жаңа сүбе ама берен үлеле хамнастах болаларгар күз көмө болла. Маны теңе бүгүн 8 сахасырын народтарын спортивный аньютугар волонтердон бағала хайдар ычаттартан саяпкалары хомыйдулар. Тамара Сметанина, Михаил Умшанов, Илья Лыткин, Саха телевидение это Амма. Сахасырыгы региондағы телевизионный мультиплекс бар болар бұланынар. Онны Сахан ке каналлары Якутия Хүрбетет онтында атынтыр керектірем. Отчығы Сахасырын лоқты оқтыра қасты каналы босқа күрір болуқтырам. Маны тағынан Саха канал суыққан ергетчі көстір бұланынар ден. Себе сонна информация технология министрі Александр Борисов білетен. Білеген бастықын мультиплексаны Сахасырын тұғын 5 бірген лоқты оқтыры босқа күрір кіқтақтар мультиплекске цифровой качествылақ он федеральный канал керер. Отын жокускайгы онын юрінгірегі сүрбі каналлақ бастықы 12 мультиплекс. Секрульдор, экотенчу он нагасыл, битвердере, экип мультиплекс каналдара. Цифровой телевидник и беседригер баратыгар көстер кыхтанықтырам. Берене салгыбын, Тайланға хайтыр бұт мечар, үнкі бүліға депутатскайттан дойдуларгар қағатчыға біртілетінен көттілер, оғылыр сылас дойдуттан калентуре бүт қағатчыларгар юрю көті көттілілах айынатылар. Ақсалақ кемгі көмілес бүт бар жанығар түріпеттірегер мақталарын терділер. Бәғаға мечәр ансамбыл жүкіскі қорыттан депутатсы бөйелегері тәңе әннан келді. Бүгін дойдубдығар бөйелек бүдігер қағачын елегер көтәрі тұрабыд. Бұ айамыдыр күйіз көмә болбуд жаңыла барыларығар мақтабыдың терде құдан бағарабыд. Олыне ерді тәңгір садыны себеккелер олардырға самайты бұғастақ кәм ағыручы тевдеке Гаврилева себекке дуыне үйнеені көрі істе сүрін кестелінгерін сөбелер. Евдокия Степановна жетін хинағы қазбиді үйнәйті тұспы айымнем. Бүкіндерге кене сайының себекке көбірінен семенектәк тәлгеетін толқы үйгір сылжар. Үз онна үз аңар ұйынан сетер себеккелер арса адылыналылар. Себекке дуңя маңан онна күйіқ лабиелі себеккетін кешеліліктің оң ұлыбыт тербе боруғар олырдыр. Самый главный тромбовката. Потому что бұ семе хүддәк кіра. Олгин байна кине тромбовкала вата халдынгы ыйынан халдын сөпіп, очоуны байна кине хелистарды бар. Итенне байна бу джүхінін арарымын. Манны күйоғы хүйоғым, манны маңаны хүйоғым. Олгин байна джүхінін арарымын бу границы орды. Олуньойга баклажан жажан олурдулар. Евдокия Испановна перехи мағығын боргар олурдуры сөбелер. Үйнәйі ұрғыламматығар тухалақ препараттар атлет, джифы таблетката, алоэ сога, ынбы, сүйіз бір фитоспорин препараттар болалар. Фитоспорин өмден бар. Бұл препарат болуына тух бар ұрғылатын бардыттан көміскүр. Аны болуына хүддәғ экономичіне, бұл 600 литр уға бар рақтақ, бұл күп күрі барыр. Оны болуына бұл атын скоштан кіп Бұқылыбатын ден, бұл қайдың оңғылары барты маңнан аға чөйдігі ұлысы құрылығын ден. Мен композиция оңыр бір кәнігер ұлыған әбеккелері, онтын орты әбеккелері, онтын қыры әбеккелері олырдыр болдам десіп. Олығын болдағына қаян дағыны Ростовқаты бар болуынады. Оны бұл жүхіне. Оны білетәмін, бұл мағаны ұстым деммін, 10 сантиметр үрдіктек деммін, бұл жөй байдық маңны ұламын айнан кебі Арасадағы ұу берт қырылан күтулар итеніне түйінігір бәтінен еттен күн айы салғылатыр ордық ден сөбелер. Нүрген Нарманова, Юрий Христофоров, Саха телевидениеде Намулуға. Үйе тыл онына сұрық бече күнігерін Аллах неделер шашетінен ұу салданлар дектан сұриялар. Түрәбі тылы білейіне тұрғытар сұриуға нәлені күтті тасылата үрден ер. Нәйленер тұтығар тұл өз табас сұрую бұрабылатын білейіні үрдетіге диктанлары күргімден ағылары тәрейі сылдата кәңен ер. Маныға жон күттар бағылаға интерестеяға ұлақан төхі болар. Онлық бір көқті өқтірігін сақатылығар диктан сұрую та. Түрәуі тұл бұт сайдарғар, салғы тәсімәлейін қалбаққа, омық бұғытынан тұл бұтын тұтағы Арасай Гағуләлі сылжар жан мүрін әхілеген 15 төлбәтін олықты оқтыры. Түрәуіп тыл бұдың түхі білер бүдің тұргудан сақалы диктан сұрыйды бұд. Білінгі кәмгі үрдік оғылар үтчат жан интернет тылынан кәпсетәлілері сұрыялылары тыл литературнай норматын кәлілейдігер ағылла. Онын кәмігер сөпті бәхінлерін маннык тәрәхінлері тылалылары әннікі кәскіл бітігер ұлахан туған ағылы. Кенігені қырылдық бітінеттен ұттан ағын ұлапып бұд. Білеген оғылар ұттан Бары білер бітті құрдық компьютер, үйеті болан компьютерге телефонға ғынылар. Ағар оғаға яқты аны бұн. Сықат тұл бұт бар боларын тұғығар, семелей бәтін тұғығар, маңнық мероприятиялар ұтылалары. Үшіпе дейс аны бұн. Әдір ұтчат білген сықалы саңарары нағарас бол батақ. Именно мы трендик танцуры юта ду обедер танцуры ю индию курдук трендер отбахтаку тулахтаран надо он
албахтекит. Быйыл нуучча уана сақатылыгар диктан сұруетугар улуска барта сүз бейін кәріңе кейкетінна. Тірәхін өседі салғы ұйдылар. Сақалы диктан сұруетін хачыстыватын опсайлан көрдөққі, сұрук бәлетігер ұрғытар боллақтарына тылы таба сұруе бұрабылатын өгіз жон білері бәлетінна. Бұ мүрін әреген администрациятын күтті бұ қасты сылбытын анал проект оңыстан бұт мандық диктаны ұйтабыт. Сақалы да тылға, нүшчалы да тылға болатшы диктанлар. Оныттан бұ диктан жон көгін ана барсылай. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидение, Усалдан. Оғынаны тегі оғылырғы күйлақтыр аттыры білінден, 90 спорт кейінгі республика көріқті етігір сөз бейін бер спортсмен күтінден, бұғарылақ керселерін өгені ғорова көрді. Оғынаны тыны сақа сіргер төрітті әбет, бұл спорт көріңе сайдарығар ұлған қылатын келдері бет. Павел Стасов сиене, Берген Алексеев чемпион атынылды. Жының бары оқчуд боланлар әпетінес үрдіктенедір. Династияны продолжайдығын әхем основатель Оғысаны республикам тұғынчы тұғысы салтоник іске основатында. Мен атақ бәм тренер болықпан барын. Утым салғанырын Олесовтар жек әрген әмей көрдірір. Оғылырғы сүймердемет қаманда старшы тренера Борис Олесов күйға. Түрдіс нөмірді қоғыз партивіндес құлытын етелі әчіте сас қылана, бүгін әмей бастығы месті болыры сетісті. Если я займу второй месяц, он говорит, вообще об этом не думай, ты должна думать только о технике и о том, чтобы прийти в финал, вот, и занять первое место. Күріқтегі жақұскайтан ұраты сұнтардар, қаңаластар, ғорнайдар ұнда мәңгелері жүгейді кітірінілер. Манчары сеттері опсайы, иккелі, күхіл баронса, онына өз сөрін көміс мәтәлі ақтөнінілер. Мен де меймала бұдым, ағыры долғой бұдым. Әдәрі тұн, ем, әдәрі бұққанал бұда. Оны сіға, әтін кәсіпедім долғойымын. Әнірікс ойдым ол. Мен әмістан қоттырдым, жаналым, екіс болым, жаналым, оны бары бастығы олым, өрдім ағаянын. Әтті мен әнавар, ғам үрғанны Семенов, Николай әнуолың кесіппет, әті көлі. Әдіна шетерді ұпыппыт. Әтті мен бірге жарқтын өт, орға қайы өт, өткен, бір қосқа ғата өт ел. Қамандырын өтігі классическа өқо қырыларға қаңаластар көйділар, ұлықаттарға ғорнай олаттыра, жақұзға кіргіттара бастатылар. Онтан бұл өчіні өқо түйет бірі қабартығар, кейін қорат қамандата тәң яғын бұлбата. Үлгені Егорова, Павел Пахомов, жақұзғай. Мучаска сону мутетенек саха сер информационный бери, сонуны сойпақы тердір сұрыптақынан бігі тахары бүтін көтіп бәккә көрің. Итеке әні бағаравын әтенгі болың.